Сделай, пожалуйста, как я тебя прошу. Вот так. Ещё раз сделай. Сделай, пока нет людей.